Häerzlech wëllkomm, léif Leit, fir eng nei Emissioun E Bléck op Europa hei um Dock. Merci, datt Der nokuckt. Ech wëll haut, et ass d'Virbereedung vu Stroossbuerg d'nächst Woch, an ech wëll haut mat Iech e puer Sujeten duerchgoen, wou ech perséinlech och drop geschafft hunn. Dat ass engersäits emol eng Resolutioun gemaach zu deem neie Loftfahrtpak, deen d'Kommissioun wäert virstellen, wéi mer eis opstellen an nächster Zäit eng Wettbewerbsfäegkeet an der Loftfaart ze kréien vis-à-vis vun anere grousse Kontinenten. Dann natierlech och dee verschwonnene malaysesche Fliger, do hu mer och eng Resolutioun dozou gemaach, zu deem sougenannte Flight Tracking iwwert d'Dronen. Dronen ass e ganz wichtege Sujet. Dann natierlech och den Emissiounsskandal, deen eis elo beschäftegt huet, wou mer och eis Meenung ausgedréckt hunn dozou. An dann natierlech och d'Pauschalreesen, wou ech drop geschafft hunn, wou mer elo an d'Endofstëmmung kommen. An och iwwert de Semestre européen natierlech, wat ëmmer erëm en Thema bleift, d'Recommandatiounen un d'Memberstaaten a Wirtschafts a Währungsfroen, a wou mer och probéieren, dee soziale Volet, dee sozialen Aspekt duerch Indikatoren méi mat eranzebréngen. Een Dossier, wou ech awer méi genee, méi am Spezielle wëll drop agoen, dat sinn déi national Emissiounsziler. Dir wësst, datt mer eng relativ problematesch Situatioun hunn, datt mer eng keng ganz gutt Loftqualitéit an Europa hunn, datt mer d'Ziler, déi mer eis selwer gesat hate bis 2020, datt mer déi eigentlech net erreechen. An ech hunn elo viru Kuerzem un esou engem, dem Clean Air Challenge, deelgeholl. Dat ass, wou mer hei duerch Bréissel gaange sinn a wou mer d'Loft gemooss hunn. An ech kann Iech soen, do ass mat spezielle Filteren erausgefiltert ginn, wat fer Partikelen datt do dra sinn. An ech kann Iech soen, datt d'Loft hei zu Bréissel bis zu 30 Mol méi schlecht ass wéi eigentlech an den Alpen. Wat ganz beängschtigend ass a wat och ganz besuergniserreegend ass, awer net eleng hei zu Bréissel, mee an deene grousse Stied am Allgemengen. Ronn 400.000 Leit stierwen fréizäiteg eigentlech duerch eng schlecht Loftqualitéit an duerch Loftverschmotzung an ass, wéi gesot, besonnesch a grousse Stied e Problem. Et ass och e Problem, deen net op de Grenzen ophält. Dat heescht, dat ass e grenziwwerschreidende Problem an doduerch ass et och e richtegen EU-Problem. Dir wësst, datt mer ëmmer erëm d'Diskussioun hunn, d'Subsidiaritéit vun de Memberstaaten ze respektéieren. ze garantéieren. An ech mengen, hei ass, wéi gesot, een europäeschen Dossier, wou mer eis dann och alleguer mussen drëm këmmeren an eigentlech och eppes maachen, ganz konkret, fir d'Zuel vun deenen, vun deenen Affer, vun deene Krankheete, vun deenen Doudegen, fir déi erofzekréien. Och de krankheitsbedéngten Aarbechtsausfall ass do mat ze berücksichtigen. Dann natierlech och wirtschaftlech Aspekter. Nieft deem mënschleche Leed ass et och wirtschaftlech Aspekter. D'Gesondheetskeese gi belaascht doduerch. Infrastrukture ginn éischter futti an de Stied. Dat heescht, och all déi Saache muss ee consideréieren, Produktivitéitsverloscht duerch Krankheiten, duerch krankheitsbedëngten Ausfall an all déi Saachen. An Europa kascht dat ongeféier tëschent 300 an 950 Milliounen Euro. Dat ass, Milliarden Euro, pardon, dat ass schonn eng bedeitend Zuel. An déi musse mer natierlech nieft deem mënschlechen Aspekt, nieft deem fir d'Natur ze schützen a fir eis besser Loftqualitéit ze verschafen, musse mer natierlech och déi wirtschaftlech Problemer mat berücksichtigen an déi onbedéngt déi Zuel do erofkréien. E kuerze Réckbléck vläicht, 2005 huet d'Weltgesondheetsorganisatioun schonn esou Leitlinnen erausginn an am Fong och Ziler fixéiert bis 2020. Wat ass elo geschitt? Europa, d'Europäesch Unioun ass wäit dervun ewech, fir déi Ziler bis 2020 ze erreechen, an dat ass bedauerlech. An doduerch huet d'Kommissioun och den Dezember 2013 scho reagéiert an eng nei Propositioun op den Dësch geluecht, déi leider e bëssen a Verzuch komm ass, well mer dunn Europawahlen haten, well och eng nei Kommissioun sech dunn opgestallt huet. Dat huet e Joer gedauert, soudatt mer am Fong dat Joer 2014 Net, mir hunn et net verluer, well mir hu gläichzäiteg awer en Impact Assessment, eng Folgeabschätzung gemaach, soudatt déi Aarbechten awer weidergaange sinn. Mee elo komme mer eréischt seriö an d'Aarbechten an am Detail eran, an dat wäert eis déi nächst Woche beschäftegen. An do ass, wéi gesot, elo ee Rapport gemaach gi vum Parlament. D'Kommissioun berifft sech op 4 Punkten. Dat ass éischtens propper Loft an Europa, wou all déi Schadstoffe wéi Schwiewel, Stickstoff, all déi Saachen, och Feinstaub, Ammoniak an esou weider, wou dat méi genau ënnert d'Lupp geholl gëtt, och Grenzwäerter festgesat ginn. Dann natierlech och ee Virschlag fir de Göteborg-Ofkommes vun de Vereenegten Natiounen, fir deen ze ratifizéieren, fir deen unzëerkennen. Och ee Virschlag fir mëttelgrouss a grouss Energieanlagen, fir do d'Begrenzung ze maachen. An dann natierlech ganz konkret op deem Dossier, wou mir elo schaffen, Dat ass, wéi gesot, déi national Pläng, ze iwwerwaachen, ze suivéieren, datt d'Memberstaaten och déi Ziler, déi mer eis setzen, datt se déi och erreechen. An do hu mer elo verlaangt, datt 2025 eng éischt Evaluatioun gemaach gëtt an och 2030. Dat heescht, mir hunn eis Ziler gesäit bis 2030, déi och ganz, ganz ambitiéis sinn. Mir hunn eng ënnerschiddlech Meenung ënnert de Parteien. Dat heescht, dat ass net verwonnerlech an esou engem Sujet, dee vilfälteg ass. Wéi ech scho gesot hunn, muss een Klimapolitik, Natur an Ëmwelt an dann natierlech och wirtschaftlech Aspekter däerf een awer och net aus den Ae verléieren, soudatt mer am Fong do e bëssen ënnerschiddlech Positiounen hunn. Awer insgesamt d'Zilsetzung vum Parlament ass zimlech däitlech. Dat heescht, a mir wëllen och verbindlech Ziler, mir wëllen net erëm esou Sonnesrieden, mir wëlle verbindlech Ziler bis 2030. An do geet et dann och fir méi eng kohärent Politik ze maachen. Bis elo hu mer ons ganz, ganz vill ëm d'Klimapolitik gekëmmert. Mir hu versicht, d'CO2-Emissiounen erofzesenken. Awer op där aner Säit hu mer d'Natur, d'Ëmwelt, d'Loftqualitéit e bëssen aus den Ae verluer gehat. Do musse mer elo reagéieren an dat muss kohärent sinn. Dat beschte Beispill ass den Diesel. Den Diesel, wësst Der, datt den Diesel zwar dozou bäidréit, am Verkéier fir d'CO2-Emissioune erofzesenke par rapport zu engem Bensinner, mee et ass awer op där aner Säit, den Diesel scheet awer och vill méi Schadstoffen aus wéi e Bensinner, soudatt mer do musse versichen, eng kohärent Politik ze maachen an net hei e bëssen an do e bëssen. Et ass wéi gesot, et muss och fréizäiteg reagéiert ginn an et muss och suivéiert ginn. Den Automobilsecteur ass dat beschte Beispill. Do hu mer et, mer hunn eigentlech dee VW-Skandal elo missen an d'Haus kréien, fir ze reagéieren, fir ze soen, Majo, et kann net sinn, datt mer technesch Normen do hunn. Mir sinn amgaang, mir si prett fir eng Euro-6-Norm anzeféieren. An op där aner Säit gi mer eis keng Testverfahren. Mir loossen dat e bëssen der fräier Hand vun den, vum Automobilsecteur a vun de Memberstaaten. Dat heescht, déi Testverfahren, déi däerfen net nëmmen am Labo stattfannen, mee déi mussen an der Realitéit stattfannen. A wéi gesot, do mussen, dat muss realitéitsbezunn sinn, datt mer och do déi Ziler erreechen, déi mer eis och ginn. Wéi gesot, d'nächst Woch wäerte mer doriwwer ofstëmmen. Et wäerten nach e puer, jo, et wäerten awer nach e puer Diskussiounspunkte bleiwen. Déi aktuell Direktiv gesäit jo vir, Ziler bis 2020. Ech hat et am Ufank gesot, mir erreechen déi emol net. Lo setze mer eis Ziler bis 2030, ganz ambitiéis. Wéi komme mer dohinner? Wéi suivéiere mer dat? Wéi reagéiere mer, wann ee Land dat net erreecht? Dat sinn alles déi Froen, déi nach opstinn, wou mer eis nach e bësse mussen diskutéieren, wou mer eis eng gemeinsam Meenung musse fannen. Dann awer och de Quecksëlwer. Iwwert de Quecksëlwer gëtt vill diskutéiert, ass awer bis elo nach keng Folgeabschätzung gemaach ginn, wat dat eigentlech laangfristeg bedeit fir d'Ëmwelt. Dat ass bedauerlech. An awer wëlle mer do ambitiéis sinn a mir wëllen de Quecksëlwer awer do mat eranhuelen an déi Lëscht vun de Polluanten. De Methan ass och en interessante Sujet. De gréissten Deel vum Methan gëtt an der Landwirtschaft ausgestouss, an de Bauerebetriber. Mir mussen de Methan erofkréien, onbedéngt. Mir mussen awer op där aner Säit och Rücksicht op Bauerebetriber huelen, dee wirtschaftlechen Aspekt. Mir kënnen do net einfach esou virgoen, ouni dat ze consideréieren. Dann hu mer natierlech och den Ammoniak. Den Ammoniak ass och en Thema, wat mer, dat, Dat bréngt een net fäerdeg, fir ganz kuerzfristeg do ze reagéieren a ganz kuerzfristeg dat erofzesetzen, soudatt mer eis do musse méi Flexibilitéit ginn. Mir mussen ons do méi laangfristeg Ziler setzen an awer och dat eescht huelen, den Ammoniak zum Beispill och do erofsetzen duerch, wéi gesot, méi eng grouss Flexibilitéit. Et ass, wéi gesot, déi grouss Erausfuerderung ass, wann ee weess, datt d'Europäesch Unioun hir Ziler de Moment net erreecht, Wann een awer weess, wat fir een extrem wichtige Sujet datt et ass, datt mer eng schlecht Loftqualitéit hunn, datt mer déi musse besser kréien, aus deene Grënn, déi ech am Ufank genannt hunn, da muss ee sech, wéi gesot, e ganz strenge Programm ginn elo bis 2030 mat verbindlechen Ziler an och mat Moossnamen dertëschent, wann ee Land déi Ziler net erreecht, wat mer, wat mer dann kënne maachen, wéi mer kënne reagéieren. Dat ass déi grouss Erausfuerderung bei all deenen aneren Dossieren, wou ech drop geschafft hunn. An ech wäert Iech déi nächst Woch, Vu Stroossbuerg wäert ech Iech berichten, éischtens emol, wéi mer nach eens gi sinn, ob mer eng gemeinsam Linn fonnt hunn an, wann net, wéi de Vott dann ausgaang ass zu deem Dossier, dee fir mech perséinlech ee vun deene wichtegsten ass, deen elo déi lescht zwou Wochen hei diskutéiert ginn ass, mat Ausnam vun der Aktualitéit natierlech vun der Flüchtlingsproblematik, vun der Asylpolitik an natierlech och vun deene wirtschaftleche Problemer, déi ëmmer erëm weiderginn, déi ëmmer erëm bestinn a wou och ëmmer erëm ganz vill muss diskutéiert an négociéiert ginn. Soen ech Merci fir d'Nokucken an bis déi nächst Woch vu Stroossbuerg.